Rimchaksote na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na nigimingmana da·alde Easter Monday mo. Deming chingaba a·bri chiringrangchi rorame roangenga mo. Mande bang·a chingaba digimingmana. Ha? Hai, ye gita, ye gita. Ia, ia gita. Biaprangde an·senga. Chingni a·bri chiring darirango chingaba a·sule cha·na niamo mo. Chingade East Garo Hills-ni indake mingbana. Ia saksade, mai, na·a banonichim? West Garo Hills, na·a Dalu area-ni. Bia Dalu, iarang sakgnide Dalu area-oni indake mingbana. Angade East Garo Hills, Songsak block-ni mo. Indake mang bisongba chel·achini re·bajok Easter Monday cha·na bisong Daluni. Indake mang ino mingsinggipa biapko bisongba nina am·engana unigimin. Hai, ching baksa video-ko niangaibojok. Biaprangan on·tisa mandikala mo. Re·na donarang nambrijasan dake. Ro·ongrang maiba ia gita, ro·ongrangkosa napsoke re·narang nangkula mo. Biaprangde an·senga rikengrang. Saoba saoba ia biapo meeting cha·na sikenchim ong·ode re·babo ian, maichim Cheranona re·gipa rama sambaon mo ian chingni songni area ga·akan dakpile biaprang an·senga mo ka·sina salgimikan salan nangkuljaa biapode mo. Indakko biaprangsa. Biap ya. Rasta biaprangde. Nibo biaprangde bakle. Oke, amo ia. Biaprangde ia tebo. Oi, kosakchi sa·toko, oi, ian bakle sisa. Indakeming bang·sengaba darirangde ia samo. Iasa dari asolde mo. Iasa ia biap mo. Bilakon rimchaksoa. Ia nambegipa salko man·ahanina, anga skanggipa Nokgipa Isolko mitela. Angni pilak nokgipa jonggiparangkoba ia sal somoio mikkang nikna man·ahanina, anga gisik ka·tong gimikchi pilakkon mitela. Ia biapkon minga Tangmandal. Ia chi namen ga·suachim skangde, indiba da·o suri burungaha. Skang chingni pante mitingode bilongen an·sengachim. Chingni pante mitingode iano kule ga·suachim. Da·o me·apon ong·genchim ong·oba. Knagenma? Knagenma? Me·apon ong·genchim ong·oba. Baitaba bilsi ong·piljok, ia biapko nikgija. Bang·a angni nokgipa jonggiparangko krongpana ning aro an·tangni pante mitingo cha·gipa biapko nikpana inemung da·alsalo anga ia biapona re·baha. Pilakko nisoenggipa sakantikon mitela. Oi, kosak ongchin mande bang·a. Indakeming ripengrang ia chi jokbagipa biap gitade re·na man·ja ia gitade niemingmana. Da·o chinga ia gita, oi, indake. Oi, kosakchina re·anggenmo. Angming re·bako manderang sokbakujaenga, ai, ua ka·machi, ua ka·machi. Bijongko songenga, niemingmana. Nianggenmo. Biaprangde an·senga ia. Ia angni pijangchiba. Ia chiba niabo. Woi, kosakchisa ramade. Indakpile niatode. Dakle chu·arakosa gadobaenga. Ramaan dongja. Rimramesa gadoenga chingade. Man·ja ong·de. Aro ia sakgniba gadobana. Ia ka·machini cha dobai. Man·aigen dobaibo. Aiao, Isol mande cha·oba indaka cha·ode jilum. Buring gitarang napkroke dina nangpila romo. Jilum. Uani ngerterna kok jilum. Maibo kan jilum. Indake ia ka·machi. Ia nikatgipa dareoni chinga indake re·bajok. Mande ingbana da·o ianona sokbaemingbana. Ia gimikan Songtangni manderangsa mo. Uare. Ia ta bo biap angin tak sini suara. Ia bo. Video ka·atona. Video ka·atona. Guys. Weh, ara. Aiao, manteka rama re·namo. Aiao. Au mikserogiparang bang·a ni bo ia. Ia phone malik iasa. Ripengrang, angni shopping ka·na tal·e ra·abone. Beba tal·e dingkarini somoi ding bananga shopping nani be nia dia ni. Uni gimin na·simang tal·e ra·nabe, bidi ia bidi uni shopping ka·nani gimin de mo, uni gimin. Biaprangde an·seng andakpile saoba. Iachi dolsa dongenga kosako mo. Iachi da·o anga re·baemingbana. Sokatnamo. Ia, ia, ia. Ia. Da·o ia lastgipa dolni cha·gipachi sokbajok. Bang·aiko amo. Aro ua kosakchiba dongpengana mo. Asol, asol dakgiparangni da·osan nikbaenga. Iarangan. Aro Pekaramrangni sesa. Pekaramrang kosakchi dongpengana da·oba mo. Kosakchin dorgittam dongasim. Dorsa masu tangjok. Sana ni ha? Sedang mau cari berede. Jadi nono mangkoba nikjok. Bisongba ia group-ni inkon. Ia, Rasnaba donga. Ringna de. Rasnaba donga, ringna ko de. Cha·ani ringani ready ong·ahana, degimibana da·o cha·na am·engahamo. Bekon chikona dontimakon. Ia chang jonggipaba donga ia saksa. Hello guys, welcome to back channel.